He. Iko naisik di. Non naisik tongbai kha bui. Hello hindi. Hi everyone. Welcome to my channel. Hello everyone. Kaise ho sab? Norok jotono bahai tongbai hindi. Ang le yak chai tongo. Norok le tam chai tong? Sabo bo? Ano nai di do norok. Ang tam rok khai norok ano nai di do. Wngkha bye bye hinjide. Tata. Disum disum da rwnai. Fight rwnai nwng. Akon tata. Video chengna swkang ang norokno kaisa kok share khainai. Ang miya ani phone ni gallery o agini photo rok nai tongmani. Jotono naio hai de babo. Agini photo rok muitu manjagwi ang agi bahai tongmani, ani face rok bahai tongmani. Abo naio. Hinkhe ang bo amtwi hinwi no naimani. Hinkhe obo wngkha 2021 ni, hinkhe omo khe 2022, tei omo khe 2023. Hinkhe norok oro different nugwi tongkha na, ani agi bomtwi tongmani ani skin rok tei tabuk bomtwi wngkha. Hinkhe 2023 o khe ani skin teha hamwi phaikha, healthier wngwi thangkha. Ani skin kuno kuphur wngya khe ba kuno bright wngya, just healthy wngkha, ang sana phaio. Hinkhe chini skin no to chwng healthy khe tongna nango. Bo tamo khe wng right product use khaikha hinkhe under the right guidance. Abo ang mankha Cure Skin app ni through twi. Ani vlog rok nugwi norok saino man tongna ang Cure Skin ni product no use khai tongo 1 year romwi. Hinkhe abono ang sana muchungo je skin kaham khaina hinkhe chwng chini right product use khaina nangnai tei chwng twi nwngna nangnai tei chwng chamung kaham kaham chana nangnai. Hinkhe alka brand ni product rok bo different different types ni ongkhoro market o. Hinkhe but o Cure Skin app o hwnkha hinkhe nwng doctor bai kok, skin doctor bai kok sawi nini skin ni problem share khainai, nini bagwi borok customized product swnamwi rohornai. Hinkhe obo belai kheno kaham kok ya diba? Nogo achugwi se nini skin doctor bai nwng kok sai tong mano hwnkha hinkhe abo belai kheno kaham kok. Ani oro female audience kwbang kuk, aboni bagwino ang ma sa sao bwrwi rokno je skin kaham khaina hinkhe right product use ma khainai, abo wngkha Cure Skin app ni product. Ang ani vlog o samang tongo je chwng healthy food chana nango hinwi. Kaham chamung chakha hinkhe se chini skin bo kaham wngnai, chini khwnai kaham wngnai, jotono kaham wngnai, chini health bo kaham wngnai. Hinkhe abono nini problem no nwng bujidi, nini ro tamo problem wng abono kaham khe bujidi, tei chamung kaham chadi, twi kwbang nwngdi, obono kaham solution. Abono norok bo o Cure Skin app no download khaidi tei register khaina di tei product purchase khaina phuru ani coupon code use khaidi. Ani coupon code wngkha TN300. O coupon code use khaikha hinkhe norok 300 discount mannai. Tei o offer limited tongnai ani puila 100 subscriber rokni bisingo. O app o diet plan bo rijak tongo. Tam tam chanai, tam tam nwngnai, abo jotono rijak tongo. Hinkhe download khaidi, ang link description box o tei comment o pin khai rwano, norok ayang twi thangwi download khai mano. Hambai. Iko yang naisik, iko yang naisik mai, iko, iko. Iko sabo bo, sabo. Biyang ba sana nai. Biyang thanai. Biyang thanai. Biyang thanai. Bwsai mankha bwsadi. Bwsadi. Do. Bwsai miya. Yakung si yakung. Kaphrai mamani. Bwsadi do, try khaidi. Hamjorati. Ham, ham, ham ti. Diaper rok borok wngwi tongkha. Tamo? Sadi khu kok. Hey. bong order rimani. Belai khegwi thwi tongkha hinwi oro muthwi nai gana. Sanitize khaimano hinwi. Oh, yak se bwska. Oro khe horwa bwswlwi. O kobong order rimani asta hamya. Hamya mane chikon bini bokhorok aro wngya ta adjust wngya. Hwnkhe tei se gwdna bo hei hingma hai wng tongo hwnkhe amono return khai rwsinai. Ta paibai di abo. Ma. Me. Ganda rwchap nai na kapna da nai. Video khai khe kapna nai obo. Kap krak ti. Acha na. Acha na. Kwrwi a. Ilis a da janai. He? Yo, ilis a chanai. Sadi ano ilis a pair phaidi hinwi. Sadi. Sadi. Tejam chanai sadi. Deti. Tei chaliya? Oh, ice cream cake rok chanai. Hai hinya sa. Dua ko. Tata hini. Bonus no phulliya. Tangde, iko. Tangde, tang. Tangmaya. Do, tangde. Tangna mungjago. Tangde. Tangna mungjago. Tangliya. Mamunyo, nwng boro thanai? Dress katal kanjak. Polio chainai. Polio chainai. Himdi thanglai gana. Polio chainai bo polio, polio. Tini Sunday. Hwnkhe ta abono talangnai.